Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba shaimin hazzuhu min siyamihil ju' wal 'atash wa rubba qaimin hazzuhu min qiyamihi as-sahar. Anak-anakku sekalian, siswa-siswi SMA Negeri 1 Sumedang anu ku bapa dipika deudeuh, dipika nyaah, dipika reueus. Alhamdulillah, sadaya puji kagungan Allah, urang manjatkeun syukur ka mantena dina sagala rupi nikmat anu katampi ku urang dina waktos ayeuna. Alhamdulillah, ku nikmat-nikmat Allah, boh eta nikmat yuswa, nikmat sehat, nikmat kasempatan, sareng nikmat iman, oge nikmat Islam. Alhamdulillah, urang sadaya tiasa ditepangkeun deui sareng sayyidus syuhur, rajana bulan, syahrun azimun, syahrun mubarakun, bulan anu agung, bulan anu pinuh ku berkah, nyaeta sasih Ramadan ieu. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa ngeusi sasih Ramadan ieu ku amalan-amalan sholih, amalan-amalan anu sae, ku ibadah-ibadah anu sampurna. Urang salawasna muntang manteng ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia Allah maparinan kakiatan ka urang pikeun ngeusihna ku ibadah-ibadah anu munel, anu sampurna, oge anu seueur. Teu hilap shalawat sareng salam mugia salawasna dilimpahkeun, dikocorkeun ka nabi urang sadaya, yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, serta mudah-mudahan urang sadaya oge kalebet di antawisna. Insyaallah urang senantiasa berusaha ikhtiar ngalaksanakeun risalah anu dicanak, anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anakku sekalian, siswa-siswi SMA Negeri 1 Sumedang anu ku bapa dipika reueus, insyaallah dina kasempatan ayeuna bapa bade ngadugikeun materi ya, tentang tema nate nyaeta hal-hal yang bisa mengurangi pahala dari saum. Anak-anakku sekalian, Bapak yakin ya hidup sadayana kalau hanya sebatas imsakun anil akli wasyurbi, hanya sebatas nahan lapar sareng haus wungkul minal fajri ilal maghrib, ti pajar dugikeun ka maghrib ya, ti ngawitan terbit pajar sampai terbenam matahari, Bapak yakin hidup pasti bisa sadayana ya. Tah bujeng hingga hidup murang kalih TK ge, bahkan gitunya anak SD bahkan TK oge ieu teh ngan sakadar nahan lapar sareng haus wungkul mah tariasaeun. Anu jadi masalahna banyak hal-hal anu kedah diperhatoskeun ku urang teh, sanes hal anu ngabatalkeun saum, tapi anu menghilangkan pahala dari saum itu sendiri. Ya, jadi
Konjina ari nahan lapar sareng haus wungkulna mah eta mah gampang ya. Tapi menjaga memelihara saum kita supaya saum kita itu tidak tidak terganggu, muncul bahasa Sunda nama henteu hapa teu aya pahalana, tah kumaha carana. Adi dieu panginten insyaallah Bapak urang ngaguar sakediknya, sakedik we. Yang penting kalian bisa memahami dan kita semua bisa mengamalkannya. Kanggo tema ieu hal-hal anu ngabatalkeun ngaleungitkeun menghilangkan pahala saum nya kanggo bahan ieu Bapak ngadugikeun salah sawios hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Majah, Imam Ahmad sareng Imam An-Nasa'i ngalangkungan jalur Abu Hurairah. An Abi Hurairah katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhai Abu Hurairah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, parantos ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rubba shaimin hadzuhu min siyamihi al-ju' wal 'atash. Wa rubba qaimin hadzuhu min qiyamihi as-sahar. Rubba shaimin ay rubba teh muncul bahasa Sumedang nama teu sakedik ya. Ari teu sakedik teh berarti loba ya. Rubba shaimin teu sakedik jalma anu saum hadzuhu min siyamihi pahala tina saumna teh, ganjaran tina saumna teh, balesan tina saumna teh alju wal atos ngan saukur lapar jeung haus wungkul. Warubba qaimin jeung teu sakedik oge jalmi anu ngadeg, maksudna di dieu ngadeg teh kanggo ngalaksanakeun salat, nu melaksanakan salat. Tidak sedikit orang yang salat hadzuhu min qiyamihi pahala tina salatna teh as-sahar nyaeta ngan saukur capekna wungkul. Tah, anak-anakku sekalian, berdasarkan hadis tersebut bahwa Allah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menggambarkan kepada kita semua betapa banyaknya orang yang melaksanakan saum tapi dia tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pahala nate buruh nate ngan saukur lapar jeung haus wungkul. Pahala nate ngan saukur lungsekna wungkul, capekna wungkul. Nah, kenapa ini bisa sampai terjadi seperti itu? Tentunya mungkin ya yang paling besar, kemungkinan besar adalah dia tidak memiliki ilmunya. Ya. Teu ngagaduhan ilmuna. Teu terang carana kumaha miara ngajaga saumna sangkan saumna teh tiasa sampurna. Mata isti'dad persiapan kanggo urang sadaya dina melaksanakan menghadapi bulan Ramadan ini tiada lain adalah dengan persiapan ilmu. Jadi Rasulullah menggambarkan kepada kita tidak sedikit sekali orang yang melaksanakan saum tapi pahalana ukur lapar sareng haus wungkul. Anu salat ngalaksanakeunana pahalana saukur capekna wungkul, lungsekna wungkul. Kok mungkin sekarang beredar udah beberapa tahun ya, ada yang melaksanakan sholatna jungklik kedang gitu ta. Tidak ada tumaninahnya. Nah itu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ganjaran kalau sholat kita saja misalkan tidak betul, ada rukun-rukunnya tidak terpelihara, bacaan-bacaannya tidak terpelihara, padahal tingkatan-tingkatan khusus itu ada beberapa tahapan di antara bener bacaan sareng tertib rukun-rukunan. Mun urang gurung gusur salatna maka kumaha tameureunna moal aya pahalana. Nah, bagaimana caranya? Kumaha carana sangkan urang teh teu kagolong hadis anu tadi teh, teu kagolong jalmi anu loba anu pahalana teh ngan saukur lapar sareng haus wungkul. Nah, salah satu hadis yang lain yang masih diriwayatkan oleh oleh Abu Hurairah ya, di antaranya
Malam yada' qaula zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatun ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Malam yada' qaula zur, barang siapa yang tidak bisa meninggalkan ucapan yang azur, yang sia-sia, maka kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang tidak bisa meninggalkan ucapan yang sia-sia, wal amala bihi, dan beramal berbuat yang sia-sia, falaisa lillahi hajatun, maka tidak ada alasan bagi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pahala ayyada'a ta'amahu wa syarabahu, memberikan pahala dari meninggalkan makan dan minumnya. Jadi meskipun kita meninggalkan makan dan minum, kalau kita tidak bisa menghindarkan azur, ya, ucapan yang sia-sia, perbuatan yang sia-sia, maka Allah tidak ada alasan untuk memberikan pahala kepada kita semua. Hadis yang lain misalkan idza kana yaumu saumi ahadikum, di mana salah seorang di antara kamu saum di suatu hari, fala yarfus yauma idzin, maka la yarfus, jangan berkata rofas pada hari itu, pada hari saum itu, di mana kita melaksanakan saum, maka janganlah kita berbuat rofas. Lamun rofas teh misalkan gampang nama rofas teh nyaeta janganlah kita berbicara yang rofas. Rofas teh muncul bahasa urang mah cawokah, ucapan-ucapan yang mungkin menjurus ke arah yang porno dan yang lainnya. Ya, jadi Allah Subhanahu Wa Taala ngalangkungan Rasulna ngawartosan ka urang, salah satu syarat sangkan urang saum urang sadaya teh tiasa mucak kieu tiasa hasil, intina adalah pokoknya kita menjaga ucapan-ucapan kita dan perbuatan kita dari hal yang sia-sia. Jadi jangan sampai kita melaksanakan saum itu menjadi alasan jadi leha-leha. Jangan sampai dengan melaksanakan saum itu menjadi alasan cara rape dan tidak mengerjakan tugas yang sudah diberikan dan yang lainnya. Nah, jadi kita harus menghindarkan perbuatan yang lago, perbuatan yang azur, kemudian yang arrafas, yang sia-sia, yang anu cawokah, anu buruk. Nah, itu adalah hal-hal itu tidak membatalkan saum, tapi mengurangi, menghilangkan pahala dari saum itu sendiri. Ya, fawailul lil musallin, kalau dalam salat kan fawailun, maka kecelakaan lil musallin, bagi orang-orang yang salat. Orang yang salat saja itu bisa celaka karena apa? Tidak punya ilmunya. Alladzina fi salatihim sahun, yaitu orang yang salatnya itu sahun, lalai. Nah, makanya kalau kita sholatnya kita tidak tertib rukunnya, tidak tertib bacaannya, bagaimana Allah memberikan pahala kepada kita semua? Jadi kuncinya adalah bagaimana cara kita melaksanakan sholat dan saum supaya kita mendapatkan ganjaran dari Allah dan mendapatkan nilai dari Allah. Tentunya itu harus berdasarkan ilmu. Ilmu juga harus didasarkan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man shoma ramadhana man qoma ramadhana imanan wahtisaban. Barang siapa saum di bulan Ramadan, man qoma ramadhana, barang siapa yang salat pada bulan Ramadan, imanan wahtisaban, dengan didasarkan iman karena Allah, ihtisaban mengharapkan ridho Allah, ghufirallahu ma taqaddama min dambi, maka Allah akan memberikan ampunan atas dosa-dosa yang telah lalu. Jadi supaya saum kita dan sholat kita itu bisa menghapus dosa-dosa kita yang telah lalu, pertama luruskan niat kita dulu. Niat saum kita, niat sholat kita itu tiada lain tiada bukan untuk mengharapkan ridho Allah, didasarkan atas keimanan kita kepada Allah. Nah, make saum, ini perintah Allah, kewajiban saya. Ya, itu misalkan seperti itu. Ulah nepikeun kasih budak leutik. Nah, make saum, sieun dicarekan ku mama, sieun dicarekan ku bapa,
Sieun teu dibere jajan ku mamah ku si bapa. Nah make teu saum, sieun ditaroskeun ku guru, sieun teu dipasihan nilai. Nah, berarti kan itu niatnya sudah salah. Jadi kita luruskan niat dulu. Untuk apa kita saum? Untuk apa kita melaksanakan sholat? Ya, kedah diluruskan heula imanan wahtisaban, harus berdasarkan iman dan ihtisaban, mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kamu membaca Al-Qur'an? Ini supaya menghapus kewajiban saya sebagai hamba Allah. Ini merupakan kewajiban saya. Itu ada yang melakukan, nah make maca Quran, supaya beunghar. Nah, itu kan ada juga yang seperti itu. Nah, make maca Quran, disusulan ku si mama. Nah, itu niatnya juga sudah kurang tepat. Niatnya masih sama seperti anak-anak kecil. Nah, jadi anak-anakku sekalian, bagaimana caranya supaya saum kita, sholat kita itu mendapatkan ridho dari Allah? Yang pertama, luruskan niat kita. Ya, luruskan niat kita terlebih dahulu. Yang kemudian setelah itu dalam pelaksanaannya maka kita harus melihat bagaimana yang dilakukan oleh, yang diamalkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, kumaha saumna Kanjeng Rasul teh, kumaha saumna para sahabat teh, kumaha tah para sahabat sareng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memelihara menjaga saumnya. Maka kita harus mau membuka, menggali hadis-hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang paling pokok, yang paling pertama adalah tadi kita menjaga ucapan kita, menjaga lisan kita. Ul khairan aulitasmu, nyaritan usaya atau anjeun jempe. Ya, daripada nyarios anu awon, anu sia-sia, bahkan anu kotor, lebih baik kita diam. Ya. Apalagi berdusta atau menggunjing, itu kan sudah jelas. Ketika kita berbohong, itu sudah bukan lago lagi itu mah, tapi berbohong itu adalah sudah termasuk dosa besar kan. Dalam 70 dosa besar karangan Imam Az-Zahabi itu, berbohong itu adalah termasuk dosa besar. Apalagi menggunjing, menceritakan, menyebarkan aib atau kejelekan seseorang. Itu kan sudah jelas dalam surat Al-Hujurat ya. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Apakah kamu mau memakan daging bangkai saudaramu? Jadi ketika kita menggunjing, menceritakan kejelekan aib saudara kita, maka itu kita seperti memakan daging mayit saudara kita. Naudzubillahi min dzalik. Ya. Jadi yang pertama, ucapan kita jaga. Pertama, ucapkan dulu yang benar, ya. Jangan sampai kita berbohong. Kemudian dalam pelaksanaan ibadah saum itu jangan sampai dijadikan alasan. Jadikan alasan untuk kita bermalas-malasan. Nah, make males wae inni soimun abdi teh saum cenah nuju saum. Yang namanya saum itu bukan untuk bermalas-malasan. Kalau kita membuka sejarah, perang pertama yaitu perang Badar itu terjadi ketika kaum muslimin sedang melaksanakan saum. Kabayang ku urang sadaya kumaha sok para sahabat berperang mengangkat senjata melawan musuh-musuh Allah dalam keadaan lapar, dalam keadaan nuju saum, nuju laleuleus. Tapi ketika itu terjadi, ketika umat Islam bisa mengalahkan 300 lebih, 313, ada yang mengatakan 300 lebih ya, 15 ataupun yang lainnya. Jumlah yang 300 umat Islam bisa mengalahkan yang 900 orang lebih dari musuh-musuh orang-orang jahiliyah pada waktu itu. Ketika umat Islam menang, Rasulullah menyampaikan, "Raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar." Kita ini baru pulang dari jihad yang kecil. Ketika 1:3 itu sudah sangat besar, tapi di hadapan Rasulullah itu dikatakan kita pulang dari jihad perang yang kecil dan akan menghadapi perang yang lebih besar. Para sahabat sampai, wah bagaimana ini melawan 3 saja itu disebut jihad kecil, jihadul asghar. Maka kata Nabi bahwa jihad yang paling besar adalah jihad melawan hawa nafsu. Nah, kita pun sama di bulan suci Ramadan ini. Ramadan itu nama lainnya adalah Syahrul Riyadhah, bulan latihan. Ya, bulan latihan. Jadi bulan latihan untuk kita membiasakan sholat
anu sok salatna tos wajib tos biasa, lalu kita biasakan anu kamari mah tara ngalaksanakeun salat sunatnya, kita pun sekarang melaksanakan salat sunat. Anu biasana langkah tadarus, kita biasakan senantiasa tiap hari tadarus, ya. Nah, sekali lagi mungkin Bapak mau awakaseueur materinya, bahasannya, tema yang hal-hal yang bisa mengurangi saum kita adalah yang pertama kita harus menjaga ucapan-ucapan kita, perbuatan kita. Yang pertama dari azur, ar-rafas, sareng al-lagho ya. Perbuatan yang sia-sia, perbuatan yang buruk, ucapan dan perbuatan yang sia-sia yang buruk, dan termasuk yang hal-hal yang banyak bermalas-malasan itu bukan alasan dari kita melaksanakan ibadah saum ini. Mungkin untuk materi pertama bahasan yang sekarang dari Bapak itu saja ya. Jadi hal-hal yang bisa mengurangi pahala saum itu adalah ucapan dan perbuatan yang sia-sia. Makanya kita senantiasa memohon kepada Allah, semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk senantiasa mengisi bulan suci Ramadan ini dengan amalan-amalan sholih, dengan senantiasa ada ghirah, ada semangat fastabiqul khairat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita semua sehingga kita bisa menjadi orang-orang yang al-falah ya, yang berbahagia, yang mendapatkan kemenangan, dalam arti kita bisa mengisi bulan Ramadan ini dengan penuh ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu saja dari Bapak untuk materi sekarang. Sekali lagi mudah-mudahan kita semua senantiasa memelihara giroh kita, semangat kita. Wayahna tugas-tugas, kewajiban-kewajiban kalian selaku siswa, selaku anak bisa dilaksanakan dengan sebaik mungkin tanpa mengurangi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum.